bahamba bangamkhonzi bangamthobeli uThixo, banqula nobasondeza oThixo basemzini, basondeza oBhahali, basondeza oAshera, bamlibala uYehova obakhuphe eGibhithe, uYehova obakhuphe ezweni lobugqili, uJehova obakhuphe ekubulalekeni kwabo. Bamlibala uThixo sebehambe naye, ngoba kuyenzeka abantu bahambe ixesha elide beyabona amandla kaThixo, bathi kuthe ekuhambeni kwabo bahambe bayalibala amandla kaJehova, bakhonze izinto ezidaliweyo kulo mdali wazo. NamaSirayeli amlibala uThixo, akhonza oBhahali, akhonza oThixo basemzini, akhonza izinto ezidaliweyo, akhonza izinto ezenziwe ngabantu, amlibala uJehova. Sengathi lilixesha esiphila kulo apho bonke abantu abakhonza izinto ezimelekanayo, apho bonke abantu abakhonza izinto eziphathekayo sebemlibele uJehova owabahlabulayo. Bamlibala abantu Thixo, bakhonza oThixo basemzini. Ngexesha esiphila kulo abantu bamlibele uJehova, akubhalayo yazini ukuba uYehova uyiThixo wethu, athi nguye osidaleyo ayisithi. Ngamanye amagama abantu kwixesha esikulo bahambe balibala umdali wabo, bakhonze umdaliweyo kulo mdali. Ithi iBhayibhile xa amaSirayeli engamthobeli uThixo, ekhonza oThixo basemzini, ithi iBhayibhile uJehova wabayekela esandleni seentshaba zabo. Athi hlabela bona izwe ngabowethu, uxolele izono zalo, athi imihlaba yonakele ngenxa yeziphithiphithi zethu. So ngexesha uJehova awayekela kwisandla samaMidiyani, awayekela kwisandla seentshaba zabo. Sengathi uJehova wayethi xa ebajonga athi ngenxa yokubana inganithobelanga niyokoyiswa, ngoba uThixo xa ungamthobeli uyaliphutha uloyiso lwakhe empilweni yakho, uyawaphutha amandla wakhe awehluke empilweni yakho ngenxa yokubana ungamthobeli uJehova. Nalithi iBhayibhile amaSirayeli engamthobelanga kunjalo uThixo, uJehova wanikela kwisandla samaMidiyani, wayenikela kwisandla samaMidiyani. Ithi iBhayibhile akhala amaSirayeli, ekhala kuJehova, ngoba kubalulekile xa usiva uba isandla sikaThixo sisukile kuwe ukhanye kuye. Amlilele uThixo. Weva uThixo esezulwini, ndakhumbula ebhala kwincwadi yesiLevike esithi uJehova ulivile, uthi uphinde uhlanga lwegama, uthi abantu bonke ababizwa ngegama lami xa bezithoba behlike ubuso bam, uthi ndiyedlise zini ndiyise, ndiphilise isizwe sabo, ndixele isono sabo. Ngoba xa abantu bakhe bezithoba kuyo, uJehova uyehla esezulwini abesesaphilisa isizwe sabo, axele isono sabo. uJehova uyawavakala ngelinye ilanga ethetha noMoses, uthi Moses uvile ukhala labantu bakhe, abesethi ngehlile ukuze ndibuhlabile. Ngamanye amagama xa ukhala kuJehova, uJehova uyeva izikhalo zakho, uyayizwa uThixo ngomthandazo wethu, uyakuzwa uThixo ukukhala kwethu. Ithi iBhayibhile xa esizwa ukukhala kwakho, wathumela umprofethi ukuba
emini iyakukhumbula ukukhala kwethu ngoba iyakukhumbula uma sikhala kwethu. Kithi xa ethethayo isiko sithi mamelani-ke ngimxelele Jehova ngalikhupha ezweni laseYiphutha. Ithi nina khange niliphulaphule izwi lami. Ukungaliphulaphuli izwi likaThixo iyambila umuntu. Ukungalimameli izwi likaJehova ikwenza wehlele zibekwe, ikwenza iintshaba zakho zibe namandla phezu kwempilo yakho. Ngithi iBhayibhile wathi ngenxa alikhange liliphulaphule izwi lami. Yingako kusenzeka kanje ezimpilweni zethu. So kunabantu ongaze ubadabulele bahluphekele unamba kutheni kusehla kanje imeko empilweni yakho, kanti lo mntu uhambe wahamba akaliphulaphula izwi likaThixo. Ngaliphulaphuli izwi likaThixo linesehlwayo sakhe. Kuyabhala Isaya ebhala Isaiah chapter 10 verse 19 uthi ukuba nitheneva naliphulaphula izwi likaThixo ithi niyodla ibezelilise liso, kodwa uthi uba nithe aneva nodlwanikele nabasilela dlwanikele ngenxa yokungamamela Thixo. Ithi iBhayibhile ngelo xesha amasirayeli ayehleli ezimele, ehleli emqolombeni, ehleli emvuleni, ukuba xa kufika amaMidiyani abalekele kuyo. Ithi iBhayibhile bekunomfana noma kunendoda egama layo uGideoni. Ifika ingelosi uGideoni. Ithi Gideoni khorhabini elinobukroti noma khorhabini elinamandla awuphakalamandla nawo umsindise uIsrayeli. Uyabisa uGideoni uthi utsho kanjani Nkosi ngoba sibile meko esijongene nayo, njengoba sibile meko uthi kudlile kubaliswa ike ukhona uThixo omkhulu owayesenza imisebenzi yamandla, ukhona uThixo omkhulu owayesenza imiqondiso. Kakunje ngaba usekhona na uThixo xa ingaba zisehleli beko, ngoba xa zisehleli izinto ubembiza Thixo ngaba kakunje usekhona na. Baze babiza abantu ngaba uPhithike wakho abenzeka kanje empilweni yakho. Uyabiza uGideoni ithi ngabe Nkosi kakunje ngabe usekhona na, ngoba kuvile kubalise ngawe omkhulu bethu bebalisa ngawe uba usenza imihlobo usenza imimangaliso, ngoba nakwelikeshi usekhona nathi. uThixo unamandla and uThixo uyayenza imisebenzi yamandla. Akukho sizukulwane uThixo angayibonakalisiyo amandla wakhe, but ingxaki kudlule isizukulwane nesizukulwane sisakubona uThixo angabonakali amandla wakhe. Kube ngathi uThixo kanamandla, kanti uThixo uhlalela amandla. Siyayithanda ingelosi ithi xa ifika kuGideoni ithi Gideoni hamba ngalamandla nawo umsindise uIsrayeli. Uthi Gideoni xa ekhazayo ithi ndingoqini ndingawendlu kaManase, ndingoqini kwindlu kaBaba. So utsho kanjani uJehova uba ndihambe ngalamandla endinawo? Mandithanda umyalezo wengelosi ithi ndiyakwazi namandla amancinci ngoba ndiyakwazi sile kwindlu encinci, but namandla nawo angamsindisa uIsrayeli. Ngamanye amagama Gideoni awudingi mandla amakhulu, awudingi mandla amaninzi ukuze usindise uIsrayeli. Awudingi amandla amakhulu, but namandla onawo ngentshentshe isizwe sikaIsrayeli, namandla onawo angaludala utshintsho kwindawo kuyo. Kanti ndizothi namhlanje how
Abhakalamandla awuphithi mandla womhlaba uyalimba ukuzitshintshe uhlaba lolunye. Awuphithi mhlaba mandla wamagqisha namandla ezinto ezibonakalayo, kanti namandla uThixo awabeke empilweni yakho ngawo azotshintsha into ebojongene nayo. Ethi abhakalamandla lamandla uwabone ngathi maninzi. Yafika ngelinye ilanga uthetha izwi lithetha loJohane. Lithi xa ethetha izwi loJohane sithi mamela Johane, hamba ubhalela amabandla sele. Uka efika kwelinye lamabandla ikhuthaza ingelosi ngelithi ithe unamandla amaninzi, kanti ithe unamandla amaninzi awaliphika igama lawo. Ngamanye amagama lamandla amaninzi lawo you can change the situation okhangele ngayo. Amen. Hallelujah. Akudingekali amandla amakhulu, akudingekali ubana ize kanti ifundise abantu noba kube khona abantu abazoncedakala. Ukaluleke umfundise, ukaluleke umpostile, ukaluleke umprofete, kanti kule-level kuyo unamandla nawo. You can change and bangasindisha abantu ngalamandla nawo. Amen. Akudingekali amanye amandla, lamandla uwabone maninzi, kanti wena kudingekalayo kuwe ukuba uthembeke enkosini, ukuze uJehova xa ejonga wena akwazi ukubethemba ngamandla onawo. Sekuzotsho namhlanje ukuthi hamba ngalamandla nawo, hamba ngalamandla nawo, and lamandla nawo uThixo ubethembe ngawo, and uJehova akwazi ukukubiza akubize engakuthembanga. Izwi likane libethembe libe selinvesta izinto zawo kuyo. So uThixo xa ebiza wena ulungiselela umsebenzi wakho wonke ukuze xa usiya ebantwini uye ebantwini nobheka uThixo. And xa usiya ebantwini awufiki uthethe intando yakho, ufike wenze ngokutsho kwakhe. Ngenxa ehamba ngalamandla nawo ikubhidela ukuba Thixo uhamba nawo. IBhayibhile wathi kumele ndibone imiqondiso yakho nemimangaliso yakho. IBhayibhile ngabe sesithi uGideon ethela besithunge uthi ndilinde engelosi, uthi ndisayolanda uba ndikwazi kwenza isifikelelo, ndikwazi kwenza indima. IBhayibhile xa ebuya uGideon wayihlaba inkunzi yenkomo wabe seyibeke esilindelelweni. IBhayibhile isikhululo sangatha ngentonga yaso wabe sekuvutha umlilo. Xa uvutha umlilo wasidla isilindelelo because uThixo wethu nguThixo wamandla. So uThixo xa ekubiza noba xa ekunikeza umyalelo ukunikeza ngamandla lawo, then uthi hamba-ke ngalamandla nawo. Idenit amanye amandla, but lamandla nawo nomthandazi nawo angawenzi umehluko kwifemeli yakho. Hallelujah. Hallelujah. Akudingekali amanye amandla, but lamandla uThixo obeke empilweni yakho angalidala utshintsho ebomini bakho, and lamandla unawo angawenza umehluko phezu kwempilo yakho. Cela siphakame sibeke ngalo egameni likaYesu.